Pekatian dara masa uroje masa goh canggih tan HP cukeh tuto yah ngenma hana dilangge cukup sumate dara di Aceh jarang bak magun udeng dipaye ngen bate nepe alat dipeceh jarang teh timpan memacam kue terus hungkut bile mangat ditume pelom lam gampong santun tat gade dak hudep sedih tetap di rumah ngen urang lingka hana su pede betat ngen mati hantom jih benge nyebak merakan ruman han mece han dijak pilih yang na peng lube gasin ngen kaya sama digasih betat yang sedih hana dipuye poma dibantu abu dipati akai cukup leh jemot ngen gige cik dia tabangga dara uroje ineng simate tuto pimame cara ngentaat tepat ban alih dituoh bare dibeut pisahe cukup mutuah tingkah hanjai suci tat gade asli bije beda matanya palawa dum gade kalage bile peut go geneng mungkin karena dunia kacanggih dan le simate dum dara Aceh rame tat intan kalipe jai kamulangge dara krih mare dum tat dek putrawa lalawa di mate lalawa mate yang pah bak binte tacok tapeh peh karata sagawa palawa ware sino ngan side hana mudale bak turut nafsu madu jid habe sidum nan side bak bro handiwe dum tat adek cut but mukat kue ka dalam tape ngan bang Herkule lam supot di dua peluk boh mangge kebitat palih leh pur di keh wahe Sri Kande bohate putih ada walun gasih bek salah tate bek kumbang goda mahkota dikre jaga droa gade bek gop yang kare nyesilap jalan intan ditinde hindang melape tinggai kirime menyemu palawa dudawa mupaye mu ujung sude ladom sitre segolom lekang labang bak binti yuh manteng kue punoh lam tople larang yah ngen mak hainya tapate mubek talangge gata pegabe bek kuh tamuhun bak buat menginggri bek tat tagasi toke Bangladesh menye kalazat makin berat pale jai gadeh tak dum lile rumah tan tampung bubung katiri kadih binti patah dum dame upelem adik cantik terus bete madu kahabe tubuh kaluhe mugulung riu mesi priak buih perahu tire tudeng bak bine oh no mumada rika luntule meah lem wari wahe tengku syekh ya jadi ehnan manteng untuk malamnya sebagai hiburan terakhir yang peringat kepada urineng mudah-mudahan di nobat danyo hana yang lagi kejadian lagian ya